Labang Mulokso lo, labang ke Muplong lo, kachepartang labang ke, pen labang cheparpe lo ho. Muplong atum abang lok chajon ta hala Mulokso aphan mu, labang bang Mulokso li mu Erhengso abang lo ho. Dak neta arong ke Muplong dopik an jo. Halo. Lapen labang Muplong lo. Labang ke hanthu athe lo. La kopi aphan ma pulote laso hanthu athe nanglitum cholongle lang pulote. Neta cholongle lang. Koson dong, koson dong, choi ne ta nek te lo. Karnu lo di ene ke. Pini a-video abang ke Muplong aphan ketun nangpaklang ponpo, nanglitum aphan ketun chot kali, kephi tame nangpaklang ponpo lapen ketun ta athang padorutpo, alu pen Muplong kebhaji tame nangpaklang ponpo. Lasi welcome to my YouTube channel RST Vlog. Video nanglangdun kethek keding lapen kebi kethe atum aphan ta kardom. Channel jongsi subscribe lang pote channel ta subscribe moi lapen bell icon keber hala all lang bang labi noi, neli video ko-an ma ka-upload tame nanglitum along notification nanglepo, nanglitum si nanglangdun long paprangpo neli video. Te non abang ke netum hedi rong si do jo, dak rong ladak pura rong along si dolo. Lapen pu Sarkiri Teron lapen la Biti Milik lo, Nibong lo, netum pini si Diphu pen kevang. Non abang ke kesang, dak hedi kesang kelak pen kesang lo. Non tharve arum si do, la tharve athe ta do an jo. Lahenlo tharve arum, dak tharve kechui pu tharve chokoi bom lapen kopi ansi rong kevang ma pulote alam abang ke non malom ke Diphu abang ke lockdown do, la corona pen masi di ke hadak abang ke lockdown do, kedo kedam siksak chet, lamasi rong vangjui lo. Lasi dak rong vangjui pen tame nelitum kopisi klem ma pulote rong nanglerok ma hedi abang kethom han chori damlo. Han chori damlo, dak abang ke inglong mati di han dopik an. Han dopik lapen pu phita jo di mirror langmesen di. Dak inglong ma hedi han dopik an dak abang ke. Henru, dungkek, tara lapen hanthu kopi han ma chui inglong han pulote lapen langroi along han tame lapen inglong han, la inglong han pule puda chok le he, la rong along hedi. Lahai han dopik an, lasi nanglitum aphan halaso video tame nangvanpi nangji pulote nangvanpi detpo, han kiri dam halaso vlogs abang ta hedi. Lasi ladak abang ke un-edetpo, pini abang ke la alam abang ke netum video selam longledet, la abang ke hala dak camera ponpedetlo, camera mane te la mobile pensi selam he neli. Ta mobile ponpedetlo, hadak abang lason mathadetlo han kechiri dam a-vlogs abang ke po. Lasi next abang si hala abang ke damthupo, next mo hedi ladak pini a-video tangdet tame mo next arni abang tame han kiri dam a-video nangpaklang ponpo nanglitum aphan tame, la kopi pi han si kelong ma kelongle ma hala abang ta nangpaklang ponpo. Lasi channel subscribe lang pote channel abang subscribe det noi, lason thakthak video nanglangdun long bompo. Lasi pini a-video tame nanglang nangpajudun noi. Pini abang ke Muplong han ketun lapen kephi lahai si nangpaklang ponpo pu le he. Ketun koson pensi chomeji ma lapen koson si kephiji ma lahai nangpaklang ponpo. Lasi video nanglangdun nangpajudun noi. Lapen langmesen pote like nangpi noi lapen kopi pi ma nanglitum nangkarjudun kangtung lapen koson ma nangthandun kangtung tame comment pen nanglitum nangthandun nangpachinidun noi. Lalo. Te video le nanglangdun thu bom noi, kadokave nangpaklang ponpo lapen hem arlo non hala Muplong abang nangpaklang ponpo te pu le video nanglangdun thu bom noi. Ya. Apar jo. Hedi lalo apar the-o an jo. Lapen labang ke apar jo. Heno dak lo hambang le vungpet jar he. La ako nangthap rup rup det. Hala dak hedi ining arong meme lak kepene dam ahut abang ke kesan ahut abang hedi jo san papong papang do ke dolo he. Ining karong kai le kesan long kali ma hedi nangpaklang ponpo. Lalo. Lalo ya. Pura beleng nang ansi dolo lapen kephi tame nangpaklang ponpo, kephi kolo abang si chonai ma pulote hedi kephi atum abang ke la abang chepaparpe atum abang hedi ho. La theklo keso long pu tame hedi pip nangpo lapen asapso pasek ring lo hedi. Lasi nangpaklang ponpo angton pen kosonsi klem nai ma, lasi nangpaklang ponpo, lasi nanglitum video pen tame nanglangdun nangpajudun noi. Lahai hui jo langmepik an jo kachepar hedi, anu deng nang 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 hedi. Kadokave ta Muplong pulote chinilo, lasi kosonsi chome ma chono ma abang ke nanglitum ta chinilo, lasi kosonsi ketun nai ma lahai ta nangpaklang ponpo. Lalo te video le nanglang thu bom noi, laso ason ason klem nanglang dopik lang jo, lasi asai do lang lasi. Non nelong nangcherap dei pu Sarkiri Teron la tame nangcherap ponpo lapen Biti Milik lahai atum nangcherap ponpo, lasi dak non konatsi tunji ma pute dak longthu dolo, ladak si me pathor pen netum hedi dak si tun dangpo, lasi video abang nanglangdun bom noi, nanglangdun nangpajudun nang dente. Labang saline kopilo lake? Kelang paklang ha? Kimu. Pi kimu la? Muplong. La-an avelo? Te labang pilo ha? Jangphong. Jangphong, jangphong han ta tun pa he? Konat lo long dam la mup long eh? Ho lapu ho. Mama la dam? Mili pen banghini vet. Hala ta la-an lo ma do? La-an ave. La-an ave. Nang ong chal he? Kosonsi hadak do pu chini ma? Kiri dam lo. Kiri dam lo. Padap pen la ma da? Ma non hala? Non hala. Oh, chalo. Chalo nang ke oi dunde det chalo. Det. Selet oi di la ha. Labang Mulokso pulo kamarli yo, labang Mulokso lo ho, Mulokso pulo di. Oh, labang Mulokso lo, labang ke Muplong lo, kachepartang labang ke, pen labang cheparpe lo ho. Muplong atum abang lok chajon ta hala Mulokso aphan mu, labang bang Mulokso ali mu Erhengso abang lo ho. Dak neta arong e Muplong dopik an jo. Alo. Lapen, labang Muplong lo. Labang ke hanthu athe lo. La kopi aphan ma pulote laso hanthu athe nanglitum cholongle lang pulote. Neta cholongle lang. Koson tong, koson tong e choi ne ta nek te lo. Karnu lo di ene ke. Karnu lo, karnu cholote thupik lo labang ke. Badam an sase lo. Chamla po, arnu po, para ke pakreng po. Ke alip abang koi-et po, para ke lagi badam ason lo. Oh, badam an sase lo labang thu ke ekdom. Vitamin ong ithu ke kalang lo lai imu. Imu bak ke cholote kalang lo. Non kechengsi abang ke dak Longthu Longme pathor nangpo. Dak me pathor cheng lo yo. Non abang ke ante la Muplong lo yo, Muplong along abang ke ako, longle longsi do ahormu mati di lasi sangti longle doji, lasi cham pame nangpo, lake cham aphan abang dak lang thik lo yo, lasi non cham ha. Lapen lason kacheparpe si kenangji ho non abang ke di, kopi aphan ma pulote labang ke kiphi aphan abang lo, lapen pamu, nanglitum video theklong thai bo nangpaklang pon hedi lason. The-o do ribom lo, ribom lo amat lahenlo he. Alom sovet, monar lo abang ke tunun nangpaklang pon pedetlo, asapso hem hala hai sai dokok ma hedi ke ajo abang si. Non kitun nangpaklang ponpo, kitun edang abang hedi anpar ke lapen cheparpe lang pamu ako abang ke non abang ke methang chepardak yo lasi la, lahai tame hedi ningve jo bak bikok pote methang penada abang ke pura cheparlap pon dak mata. Lalo. Pen ke lalo yo. Cheparpe lahai hui lo. Lasi lahai hui abang champo non lahai abang ke di cheparpe apot an abang ke phipo lang tangklong tangklong atum abang hedi ho. Labang phi lote dok chokpo lake phi abang. Lasi ne la phi tame nangpaklang ponpo non lahai cham bak penes nang ho. Cham et jat et pen ke pamu ne me pathor tame nangpaklang ponlo. Pen halaso me along tame hedi ekdom akhri arlo happy bruipo. Te video nanglang thu bom oi. Pen koson ne de kechui mu nangpaklang ponpo test abang ko-an long do ne nanglitum tame long pulote lason klem tha kiphi abang tame hedi. Pen non ne cham bomlo yo. Cham bomlo lahai keter tame longle hai hedi. Pining Muplong ma masi cholong tang ma cholongle ma comment pen nangkethan non dei kadokave tame lapen la. Dopik an jo lapu api arthe Muplong dopik piat na lam ke. Pada phet ta Muplong han tang ho. Netum pada penai le lahai monar lo penai le Diphu pen lasi. Non netum tame nangle rok rok pen jo. Lahai hoi lo yo ke. Si dopik an. Lapen video along nang tame nangpaklang pon nanglitum ta thek pon nangpo. Ansi doma ave ma nanglitum ta chinipo. Si pura arong pen masi Muplong han pen. Pen non nang la cham na, cham patang na, kiphi patang patang.